Азырарға. Азыр. Отцеплять, разъединять что-либо. Вагонны азырарға. Отцепить вагон от состава. Кипке хазылған хазылчыхты азырарға. Отцеплять прилипшие к одежде колючки. Разлучать, разделять, разнимать кого-либо. Паланы іҷезінең азырарға. Разлучать дитя с матерью. Тудысчатханнарны азырарға. Разнимать дерущихся. Переносное. Лишать кого-либо чего-либо. Чырғалдаң азырарға. Лишать наслаждения. Чуртастаң азырарға. Лишать жизни, убивать. Арға мойынын азырарға. Свернуть шею. Кис пилін азырарға. Переломить поясницу, убить. Азыраттырарға. Азыраттыр. То же, что азырадарға. Мал азыраттырарға. Отдавать скот на откорм. Азырғыс, азырғызы. Вилка. Смотрите, вилка. Азырирға. Азыра. Кормить, питать кого-либо. Итнең азырирға. Кормить мясом. Малны комбикормнаң азырирға. Кормить скот комбикормами. Воспитывать, вскармливать кого-либо. Пала азырирға. Вырастить, вскормить ребёнка. Азыраан пала, воспитанник. Разговорная. Приёмыш. Азыраанда адазы чоғыл, эміскенде іҷезі чоғыл. Не было у него отца, воспитавшего его, не было и матери, вскормившей его. Держать. Например, скот. Сравните тударға. Хус азырирға. Держать птицу. Азырланарға. Азырлан. Разветвляться, ответвляться, о деревьях, реках и так прочее. Раздваиваться. Ағас тың азырланча. Дерево сильно разветвляется. Одыртхан ағас азырланып пастапча. Саженец начал ответвляться. Чол азырлан парыбысхан. Дорога раздвоилась. Азырлығ. С развилиной, развилистый. Азырлығ ағас. Развилистое дерево. Азыр-пузур. Несуразный, нелепый. Азыр-пузур чоох. Несуразный, нелепый разговор. Несуразно, нелепо. Азыр-пузур чоохтанарға. Говорить несуразно. Азыр-пузур чоохтар. Сплетни, кривотолки. Азыртарға. Азырт. Понудительное от азырарға. Заставить просить кого-либо, перенести, перевести, перегнуть кого-либо, что-либо через что-либо. Чалаңнарға хойны тағ азыртып аларға. Попросить верховых, например, чабанов, перегнать овец через гору. Второе. Заставить проглотить что-либо. Пала им азыртарға. Дать ребёнку проглотить пилюлю. Принуждать кого-либо. Превысить, перевыполнить что-либо. План азыртарға чахығ пирілген. План азыртарға чахығ пирілген. Дан наказ перевыполнить план. Азыртарға. Азырт. Понудительное от азырарға. Заставить просить кого-либо отцепить, разъединить что-либо. Переносное. Лишить чего-либо. Азырыларға. Азырыларға. Азырыл. Страдательное от азырарға. Отцепляться, разъединяться от чего-либо. Вагон поездтең азырыл парған. Вагон отцепился от поезда. Прицеп трактордаң азырыл парған. Прицеп отцепился от трактора. Разлучаться с кем-либо. Нанҷылдаң азырылызарға. Разлучаться с другом. Хаҷан даа азырылбас парбаспыс. Хаҷан даа азырылбаспыс. Мы никогда не разлучимся с тобой. Лишаться чего-либо. Иб-чурттаң азырыларға. Лишаться домашнего хозяйства. Чоннаң азырыларға. Лишаться общения с людьми. Чуртастаң азырыларға. Умирать. Чабалдаң азырыл полбассың. От дурного и не избавишься. Азырылбас парбас. Неразлучные, азырылбас парбас туғаннар. Неразлучные дружные родственники. Азырых. Азырығы. Ответвление. Ветвь, ветка. Ӧзен хол азырыхтары. Ветви горных ложбин. Сыннар азырыхтары. Ветви горных хребтов. Тимір чол азырығы. Железнодорожная ветвь. Чол азырылығы. Ответвление с главного пути. Протока. Ағбанның азырығы. Протока реки Абакан. Суғ азырығында палыхтирға. Ловить рыбу на протоке. Ловить рыбу на протоке. Разветвлённый. Азырых чол. Разветвлённая дорога. Переносный сложный путь о жизни. Азырых чоох. Нескладный рассказ. Энергетика азырыхтары. Система энергетики.